Strike om. Strike. Merah om. Dua, tiga. Merah om. Ya, halo teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel mancing Cap Andi. Alhamdulillah cuaca hari ini lumayan teduh, sangat cocok untuk drifting sambil jigging-jigging di spot sekitaran Pulau Bahu Mumpa. Untuk spot kali ini kedalaman sekitar 100 meter, kita coba menggunakan metal jig 200 gram, menggunakan set tackle dari Daido, reel BC King Predator 300L dipadukan dengan joran Kraken PS 1/3. Semoga ada cintanya. Strike om. Strike guys. Oke, strike perdana. Bismillah, naik. Astaga. Belum dilihat modelnya. Muncul tadi om. Strike lagi om. Cocok kerapu. Kerapu kecil. Waktu tadi mamanya tadi itu agak besar. Atau ini yang hantam tadi? Oh bukan, melawan tadi ya. Sama besarnya dengan jig. Jig 200 gram. Berarti ada mamanya tadi di sini ya. Kita pindah spot dulu om. Sayang sekali teman-teman, strike perdana kita mocel dan strike kedua kita ukurannya lumayan kecil. Akhirnya kami pindah spot ke titik yang lebih dalam. Semoga dapat ikan target hari ini. Oke om. Kita pakai umpan ikan iris dulu. Kita cari baby ruby. Oke. Kita pakai yang 9J. Iya. Strike guys. Capek kalau duduk. Ya color cocok ruby. Yoi, ruby kecil, baby ruby. Cantiknya merah-merahnya. Bukan. Oke om, karena sudah ada tanda-tanda ikan ruby, kita coba kembali teknik jigging. Semoga target hari ini ikan mata bongsang dan ruby snapper. Ada yang mau ikut pulang. Hahaha. Angin kencang. Semoga tidak keras ombak.
Oke om, angin mulai kencang, kita pindah spot dulu ke area dekat-dekat pulau. Oke om, karena tiba-tiba angin kencang, kami memutuskan untuk bergeser ke area spot karang dangkal dekat pinggir pulau. Tidak terasa sudah jam 4 sore, tiba-tiba kampung tengah minta diisi. Untung saya bawa bekal telur dadar goreng buatan istri. Oke om, mari makan. Bismillah. Bismillah, kita makan. Setelah selesai makan, kita lanjut mancing jigging lagi. Kali ini menggunakan jig 60 gram di kedalaman sekitar 80. Dengan kondisi cuaca sore ini lumayan berangin. Kita coba jigging dulu sore-sorenya. Semoga ada cintanya. Bismillah. Guys. Bismillah, naik. Bih, merah om. Bih, sunu om. Deko. Alhamdulillah. Bismillah. 1, 2, 3. Merah om. Alhamdulillah, strike kedua kita sunu merah. Baik, tak cucu dia om. Ganti jig om. Size mama suka. Kita jigging lagi di spot mata bongsang. Sini banyak tongkang lewat. Oke om, kita pakai jig andalan 200 gram. Bismillah.